Dimapur te mangso laga dam khushi khushi pra bikai thake homoi, Dimapur Municipal Council pra murgi aro saguli mangso laga dam toh revise kuri kena refix kuri dise. DMC koise etu instruction namane khan ke strict action lobo koise. Abi ground report sabo, reporter Adona Lode. Dimapur te rate la kotha koise koile khushi khushi ase. Auto fare pra guru mongso, gauri mongso, mas hobi, chicken hobi, nijer nijer laga rate hisab te jai. DMC khan pra rate kura laga opor te toh eku lena dena nai, tai khan laga khushi ase. Gari chula manu khushi, gauri mongso kata manu laga khushi nisna he itya tak ahina ase. Itya just recently DMC khan pra etu murgi laga dam tu itya revised rate fix kuri kena ahi ase, aro tai khan revised rate dia hisab te itya Dimapur te boiler tu, etu boiler khan tu 1 kilo te 250 hobo koise, aro etu enika jinda laga tu 160 hobo koina itya DMC khan etu revised rate itya fix kuri kena ase. Kintu itya ekta sawal tu jua sal nisna DMC khan pra rate banai di kena ahia te etu opor pra bikri kuri ase. Etu DMC khan bi check kuri ase na nai, na public khan bi etu rate najana nimite etu extra di ase. Etu tu moikhan kini na kha manu he etu moikhan laga opor te ase. Itya janibole laga tu itya DMC khan pra fix kuri dia laga tu etu 250 ase. Boiler etu jinda tu 160 hobo koise, aro etu layer aro Philister tu etu jinda laga tu 200 hobo koise, aro kuroiler tu itya 300 hobo koina itya fix kuri kena ase. Etu opor te saguli laga dam bi itya revise rate kuri kena itya saguli kasi kura laga tu 600 hobo koise, aro non kasi saguli etu guti nakura laga tu 550 hobo koina ase, aro tai laga nari aro teng khan tu 250 hobo koina itya rate tu fix kurina ase. Acha, bhal hoise, DMC khan pra itya rate tu fix kuri dise. Kintu itya market te etu mongso bikri kura khan etu DMC khan pra revised rate dia laga opor te comply kuri kena takhan bikri kuribo paribo na nai, etu ekta sawal ase. Jua sal bi enika kuri kena aise, hoile bi etu DMC la rate ekta bi follow na kuri kena nijer laga excuse di kena itya tak yate ahina ase. Itya market price tu 280 ase murgi laga. To etu moikhan jana nisna alop age din te gauri mongso hoile bi etu ban kuri dia nimite itya khuli kena itya Pork Butchers Union khan tu 300 te ja ase. Aro tai khan koi ase ki pet nari aro teng khan tu 230 pra bikai ase koise. Kintu apni itya jabi ground reality dukan te gauri mongso kini kena jai na sabi, pet nari hobi, teng hobi, mata hobi, apni ketia bi apni ke 230 pra nadibo, etu tu moi guarantee dibo paribo. Alop age din te camera osor te 230 ase, intestine aro teng khan tu 230 ase koise. Hoile bi pork butchers laga town te jai na Naga manu laga dukan te jabi, pet nari teng khan apni ke 230 pra dibo na nai, etu ekta sawal ase. Camera osor te tu takhan koi hoile bi osol te tu mongso la dam te itya loi kena ahi ase. To ekta DMC laga rate, revised rate kuri dia opor te bi DMC laga ekta responsibility bi ase. Rate tu fix kuri dise, hoile bi check kuri kena etu takhan etu overcharge kura khan ke penalize kuri kena ahi ase na nai, etu bi ekta further step tu lobo lagi jabo. Itya chicken rate, boiler laga rate tu 250 te banai dise, hoile bi bikri kura manu etu DMC ra dia laga opor te etu ahibo paribo na nai, etu tu ahibole din te janibo. Public khan itya, consumers khan itya rate jani kena 250 pra etu 250 pra kini na khabi. DMC pra etu rate banai dia laga opor te bikri kuri na apni khan janise koile apni khan moi khan laga rights bi ase etu complain kuribole, aro DMC khan ke bi etu complain kuribole laga rights ase. Itya ground reality aji moi apni khan ke boiler laga dam, murgi la dam tu update kuri dise. Ahibole din te bi moikhan market te jai na etu DMC pra revised rate dia laga etu comply kuri na jai ase na nai, ground reality apni khan ke update kuri dibo. Hoile bi rate jani kena etu moikhan kina manu bi etu rate hisab te kini kena jaise koile bishi bhal hobo. Takhan mangi thakile bi moikhan rate te dile takhan bi upai nathaki na etu comply kuribo lagibo. Kintu moikhan tu hoi jabo, hoi jabo, 20 taka, 10 taka tu hoi jabo koi na dia dia nimite market price tu bishi uthi jai. Auto fare hoile bi takhan etu town 350 ase hoile bi extra manga laga bishi ita tak bi bishi ase. Paper te muk pra koi thake hoile bi action naloise koile etu eku impact nai. Hornbill TV hoile bi para tak public khan laga concern loi kena moikhan update kuri thakibo. Sai thakibi Hornbill TV. Moi Adonai Are with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.